Necmedînê Çelebî ser xotiriya hîn û girên Heftî Silivî ma. Dîsa şabaşa Necmedîn Silivî ser xotiriya pîrozbaya bi Gurzadê, ser xotiriya serê govendê û heta binê govendê, ser xotiriya xêrhatina Heftî Silivî ya. Her bijî Necmedîn Silivî. Belê dîsa şabaşa şabaşa Necmedîn Silivî ser xotiriya hîn û girên Silivî ya. Ser xotiriya eşîra giran. Her bijî eşîra Silivî ya. Her bijî dilê min Ercan bijî. Diyariya Hesen Sîpana bi Xwedê Beş bobana mamê xwe Eqayo ji mama xwe xêriyayê. Şabaşa Hesen Sîpana bi Xwedê bi Xwedê çavê mamê xwe Eqayo Beş bobana ji mama xwe xêriyayê. Bijî dilê min Şabaşa Hesena bi Xwedê Necmetiyê delal Xelîlê bana Bijî. Belê em helwest diyariya bo xatirê çavê birayê min Samiyê Delal serkêşê govendê re dikin diyarî.